Bienvenue encore une fois. On va un exercice d'application de le marché oligopole. On va dire oligopole. On prend les exercices. Soit deux entreprises en situation de duopole. Et là, quand on dit duopole, le معنى ديالها هو oligopole. وفيه جوج ديال les entreprises. Oligopole يعني فيه جوج أو أكثر. ولكن ملي كيقولوا لنا duopole يعني فيه deux entreprises seulement. Soit deux entreprises en situation de duopole, la fonction du coût total de l'entreprise 1, CT1 est égal à Q carré 1. Le coût de production de l'entreprise 2, CT2 est égal à 1 demi Q2 carré. Q1 Q2 étant les quantités respectivement d'un bien homogène produit par les firmes. La production est homogène, le même produit par l'entreprise 1 ou le produit de l'entreprise 2. La fonction inverse de la demande P est égale à moins Q plus 100. Mais la fonction inverse, il y a P en fonction de la quantité. P est égal à moins Q plus 100. باش نخرج Q tout simplement غادي نجيبها هنا يعني تولي عندي هنا عندي moins تولي عندي plus Q ياك plus P est égal à 100. وديك P عاد نرجعها هنا تولي عندنا Q est égal à moins P plus 100. هذه كتسمى fonction inverse. Fonction inverse ديال la quantité. Alors, P étant le prix de l'output, et l'output, oui, il y a la production. Première question, calculer le prix, la quantité et les profits à l'équilibre sur ce marché. Modèle de Cournot. On a la précision. Deuxième question, même question si la firme 1 impose sa loi à la firme 2. Double la question 1. On passe à la question 2. Mais d'abord la question 1. La question 1. Regardons le prix, les quantités, puis les profits. Maintenant, modèle de Cournot. Alors, on a les données. CT1 est égal Q1 au carré, CT2 est égal à 1 demi Q2 au carré. La fonction inverse de la quantité, il y a moins Q, pardon, on a P. P est égal à moins Q plus 100. Les données là-dedans. Calculons tout d'abord les quantités. Madame Edna, le modèle de Cournot, chaque entreprise anticipe la production de l'entreprise. Chaque entreprise anticipe la production de l'autre entreprise. بمعنى أن chaque entreprise
غادي دير لا برودكسيون ديالها à partir ou là en fonction de la quantité produite par l'autre entreprise. Tout d'abord, عندنا l'entreprise ولا chaque entreprise نبداو بالentreprise 1. L'entreprise 1 cherche à maximiser son profit. وشنو هو البروفي؟ البروفي هو P est égal la recette totale moins le coût total. هذه معروفة، أي واحد يقول لك عندك حانوت ياك، وشنو هو البروفي ديالك؟ هو هذاك الشيء كامل اللي بعتو ناقص هذوك لي شارج اللي درتهم. عندك مخبزة يعني عندك لاغوز داك الشيء كامل، داك الخبز والكرواسون اللي بعتو تنقص منها هذوك لي كو اللي خسرتهم، لي بيرسونيل و l'électricité, l'énergie, le transport, tout. Voilà. نديرو P1 باش نميزو P1 Q1 ياك. هذه هي الأولى. باش يكون عندنا الماكسيموم، خاص لا ديريفي ديال هاد البروفي يسوا زيرو. يعني à l'optimum عندنا est égal à 0. كاين اللي كيكتب بحال هكذا لا ديريفي ديال بي 1 sur égal à 0، بمعنى لا ديريفي ديال بي بارابور ا كيو. يعني هنا كيو هو لانكوني، بحال دير لا ديريفي ديال هكذا اف دو اكس بارابور ا اكس، راه بحالها. يعني هنايا المتغير او المجهول هو اكس، هنايا المجهول هو اكس. صافي. ملي كيكون عندنا هذا لا ديريفي غادي يعطينا غوسيت لا ديريفي ديال هذا الشيء كامل. يعني لا ديريفي ديال ار تي 1 موان لا ديريفي ديال سي تي 1. لا ديريفي ديال ار تي 1 هو la recette marginale et la dérivée ديال le coût total هو le coût marginal. Voilà. نبداو اولا واش هو لو بروفي بعدا. La recette totale هي le prix fois la quantité globale ديال le marché moins le coût total. مادام هنا هنا شنو هو لو بري هنايا؟ لو بري ها هو عطاولنا، ها هو لو بري. إذا غادي نعوض بري هو موان كيو بلس 100 فوا كيو موان لو كو توتال Q1 هو هذا موان Q1 أو كار. فوالا. جيسبيغ يكون هنايا كلير ياك، راه واضح. هنايا غير حسبنا، راح نحسبو لو بروفي، مازال ما درناش لا ديريفي ياك. عندنا كيو هي لا كونتيتي 1 بلس لا كونتيتي 2. وشنو هي لا كونتيتي ديال المارشي اللي كاينه في المارشي؟ لا كونتيتي ايشونجي في المارشي هي لا كونتيتي ديال لونتربريز 1 بلس لا كونتيتي ديال لونتربريز 2. لحقاش هنايا رحنا حسبنا بلي ان لو مارشي كامل فيه غير هاد دو زونتربريز، لونتربريز 1 لونتربريز 2. كون عندنا 10 ديال لي زونتربريز غادي نجمعوا لي كونتيتي دي كامله ديال لي زونتربريز 1 2 3 حتى ل 10. عندنا اونتربريز وحده مثلا غادي يكون عندنا غير ديك لا كونتيتي اللي تنتجها لونتربريز وحده، ولكن هنا عندنا جوج، اذا غادي نجمعوا لا كونتيتي ديال لونتربريز 1 بلس لا كونتيتي ديال لونتربريز 2. تو سامبلومون غادي ندير قوس، ندير الموان، ها هي الموان، ونزيد واحد القوس باش نعوض هذه Q1 بلس Q2 ها هي بلس 100.
pardon, on a Q1. Q1 fois Q1 moins Q1 au carré. كملوا هنا. Alors, on va dire P1 est égal moins Q1 moins Q2 plus 100 fois Q1 moins Q1 au carré. تولي عندنا نديرو نشرو هادشي كامل. تولي عندنا Q1 au carré moins Q1 Q2 Q2 هادي في هادي plus 100 Q1 moins. واش قلنا باش يكون هذا ماكس خاص يكون لا ديريفي ديالو ايكال زيرو. اذا غادي نديرو لا ديريفي ديال هذا ونشوفو لا ديريفي ديال بي ان est égal لا ديريفي ديال هادي بارابور ا كيو ان تعطينا موان 2 كيو ان. هنايا كيو ان فوا كيو 2 لا ديريفي ديالها شكون هو المجهول او لانكوني هنايا هو كيو ان. اذا بغينا نعتبرو بحال كيو 2 هو فيكس واحد العدد بحال اللي عندك جوج في كيو ان ولا 5 في كيو ان ولا 10 في كيو ان. هنا تبقى لك موان كيو 2. هنا 100 في كيو ان بحال اللي عندك 100 في اكس غادي تمشي لاكس وتبقى 100. هنا على بويسونس 2 غتولي عندنا موان كيو ان. فوالا تولي عندنا هنايا موان كيو ان موان دو كيو ان موان دو كيو ان تولي عندنا موان 4 كيو ان. هنا كيو 2 بقى عندنا موان كيو 2 بلس 100. هادشي كامل قلنا ايكال زيرو. علاش؟ قلنا باش يكون ماكسيموم خصو يكون ايكال زيرو. اذا عندك موان 4 كيو 1 موان كيو 2 بلس 100 ايكال زيرو. هنا جا لانكوني ديالنا هي هادي. اذا كلشي غادي ولا ردو هادي من هنايا واش غادي تولي عندنا؟ تولي عندنا موان كيو 2 بلس 100 ايكال بلس 4 كيو 1. ياك عندنا 4 كيو 1 est égal à moins كيو 2 بلس 100. حنا بغينا كيو 1 اذا هذا نقسموه على 4 moins كيو 2 بلس 100 divisé par 4 est égal à كيو 1. هذه كنقولوا لها لا فونكسيون de réaction de l'entreprise 1. بمعنى هاد l'entreprise غادي تفيكسي لا كونتيتي ديالها à partir من لا كونتيتي ديال l'entreprise 2. فوالا هادي غير بارتي من لا كيستيون. نشوفو deuxième partie. Pour la firme 2, la firme 2 aussi, il s'agit de maximiser son profit. Pi 2. Moi, je vois le profit ديال Pi 2. Le profit Pi 2 est égal à la recette 2 moins le coût total 2. Pour que Pi 2
soit maximum ou maximum, la dérivée ديالو égale à 0. يعني T2 moins CT2, la dérivée ديالهم égale à 0. C'est-à-dire la recette marginale moins le coût marginal égale à 0. C'est-à-dire le coût marginal, la recette marginale est égale à le coût marginal. Il y en a 2, 2, 2. نشوفوا بعدا شنو هو le profit P2. Profit P2 قلنا دائما هي le prix fois la quantité de moins le coût total. Le prix عطاونا في les données هو moins Q plus 100. هذيك moins Q هي Q1 plus Q2 plus 100. C'est-à-dire moins Q1 plus, moins Q2 plus 100. C'est-à-dire هذيك نعوضوها هنايا غتعطينا moins Q1 moins Q2 plus 100 fois Q2 moins le coût total. Le coût total عطاونا في les données هو 1 demi Q2 au carré. نشرو هاد الشيء تولي لنا Q1 moins Q1 fois Q2 تعطينا moins Q1 Q2 moins Q2 fois Q2 تعطينا moins Q2 au carré. 100 fois Q2 هي 100 Q2 moins 1 demi Q2 au carré. Là, نحسبوا la dérivée. La dérivée égale à 0 implique ou bien équivalent. La dérivée ديال هذه par rapport à Q2 في الأول حسبنا la dérivée ب Q1 ولكن هنا غادي نحسبوا la dérivée ديال Q2. La dérivée ديال Q2 إذا عندك واحد العدد مضروب في واحد المجهول إذا تولي لنا موان Q1. هنا au carré إذا تولي لنا موان 2 Q2 plus 100 moins 1 demi fois هذيك 2 fois Q1. هنا هاد 2 مع هاد 2 تمشي غتبقى لنا moins Q1 moins Q2 au carré plus 100 moins Q2. نشوفو Q1 ما عندناش معها ولكن نجمعو هادي مع هادي تعطينا moins 3 Q2 moins Q1 plus 100. هذا إيكال 0. غنحسبو عاود نردو هداك الشي كامل منا تولي لنا moins 3 Q2 هنا تولي plus Q1 moins 100. هنا عندنا moins 3 غادي نردوها بلا d'égal Q1 moins 100 tout divisé moins 3. هذه هي عندنا Q1 Q2 est égal Q1 moins 100 sur moins 3. نكتبوها بهكا Q2 نضربو في الموان 1 تولي لنا الفوق والتحت يعني تولي لنا 100 moins Q1 sur 3. هذه كنسميو la fonction de réaction de l'entreprise 2. Bien, l'entreprise 2 va fixer sa production à partir de la quantité produite par l'entreprise 1. Voilà. Il va تولي عندنا نظمة ها هي Q1 من la question 1 ياك هي 100 moins
Q2 sur 4. Maintenant, Q2 est égal à 100 moins Q1 sur 3. باش نحسبوها غادي نعوضو وحده فيهم. مثلا نعوضو Q1 في Q2. مثلا نديرو Q1 est égal 100 moins Q2 غادي نعوضوها بهادي. Q2 نعوضوها بهادي. تولي عندنا كاملة 100 moins Q1 sur 3. Le tout sur 3 est égal sur 3. هنا غادي نديرو 100 moins 100 moins Q1 sur 3. هيك après غادي نوحدو المقام 3 تولي عندنا 300. هنا 3 في 100 300 moins 100 بلوس هنا راه بلوس بحال اللي كان عندنا الاقواس ولا غادي تولي بلوس. هذا غادي تولي موان هي موان 100 وهذه الموان تدخل هنايا تولي بلوس كيو 1 على 3. تولي عندنا 300 موان 100 بلوس كيو 1 هنا تيغال كيو 1 هنا كيو 1 هنا كيو 1 sur 3 fois 3 هي 9. هنا 300 moins 100 تولي لنا 200 plus Q1 sur 9. عاد نوليو نديرو نضربو ديك 9 تولي لنا 9 Q1 تيغال 200 plus Q1 تولي لنا 8 Q1 تيغال 200. Après les calculs, غتولي عندنا Q1 est égal à 200 sur 11. Pour Q2 غتولي عندنا 300 sur 11. هذه هي résultat. هما les quantités. Maintenant, nous calculons le profit. Ah, ou là le prix. Nous le prix. Calculons le prix du marché. Là, le prix du marché, P est égal à moins Q plus 100. Les Q قلنا هي راها Q1 plus Q2 راه هي ديك Q صغيرة. Alors عندنا P est égal moins Q1 moins Q2 plus 100. اللي غادي نديرو 200 sur 11 moins 200 sur 11 moins 300 sur 11 plus 100. Après les calculs, غادي تعطينا 54,55. D'abord le prix de marché. Après, on calcule le profit. Profit. Pour l'entreprise 1, P1 est égal à P fois Q1 moins coût total est égal 54, fois quantité de Q1, 200 sur 11 moins la quantité, il y a 200 sur 11, tout au carré. Après les calculs, on a 661,2. Le prix 1. Même méthode pour l'entreprise 2, on a 1115,75. On a terminé la première question. J'espère que j'étais utile pour vous.
وتكونوا فهمتوا. الا كاين شي حاجه ديروها لنا في الكومونت لتحت باش نجاوبكم عليها. ولا فيديو الجايه ان شاء الله غادي نكمل لا كيسيون 2. ما بغيتش نطول عليكم باش الفيديو ما يجيش طويل. السلام عليكم.